caucurumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Qo na sala ni kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Dau namaki tale tu mai ena vuku ni noda porokaramu, dau namaki taleitaki qo na porokaramu ni rogo sere vou. Ka da dau mai veinanumi tu kina na vuku ni, o, bula vinaka Sinate na Vunisaravi. Io, vakabula tiko yani vei kemuni kece tale na itokani, veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema tiko mai na 92.2 FM, 92.4 FM, 92.6 FM, kei na 92 FM. Ni dau vata mai ena veiyasai Viti, o ni sema tiko mai ena wase ni gauna oqo, ni bogi kei iko na noda gauna tale tu ga ni rogo sere vou. Veitokoni tiko kina na kabani qo, na Bounty. Ei, Peta Maliofo. Off mada qori kerekere. Au a vakabula tale tiko ga vei kemuni na turaga na marama ni dau vata tale tu ga mai ena Facebook page ni Viti FM, ena vuku ni noda mai dau vata tu, ena vuku ni nodra tokoni tu ga na noda veimatasere ena noda vanua. Ena vuku ni taledi era vasulumi kina, ka ra buli vata mai ena dela ni vuravura oqo. Ia, era dau mai vakatakilai ira ena vuku ni kena dau mai vakavoqavoqataki na nodra sere vovou. Ia, nikua, dua tale na matasere vou eda sa na baci mai rogoca oqo na nodratou sere vou ena bogi vinaka oqo. Au vakabauta ni na talanoa ni sere oqo, raica na talanoa ni sere oqo, na Cagi Liliwa. Qo mai na matasere oqo, dua na matasere oqo au sa qai raica vakadua na ALS Paradise. Qo na matasere oqo au se sega sara tiko ni taura rawa na kedratou ivakamacala. Ia, me vaka ni ratou sa biuta mai qo na nodratou sere vou ena bogi nikua. Na nodratou sere vou oqo, oya na Cagi Liliwa. Meda na rogoca mada ena bogi vinaka nikua, meda na rogoca mada na sere oqo. O koya ga me na qai talanoa tiko ya vei keda. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na daunivucu, vei kemudou na lewe ni matasere oqo na ALS Paradise and ALS Paradise ena bogi vinaka nikua. Nuitaki na marautaki noda veitokani ena wase ni gauna oqo ni rogo sere vou. Da rogoca mada e dua na sere oqo mai vei iratou na ALS Paradise, Cagi Liliwa. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vinaka, ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua, ena sala ni kaburaki qo na Viti FM, ena yaua tale tu ga ni rogo sere vou ena bogi nikua. Da raica tale, rogoca tu na sere ya. Sa da qai veitaurarotaka mai kea ni marama ni Soso. E vakilai kina na ua taletale ni veidomoni, ia na yale ni Soso qo a maroroi vakavinaka ena vuku ni veidomoni rau vakayacora na lewe rua ya. Kena italanoa ni sere da mai rogoca tiko ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Bounty. Ena nona veitokoni tiko, na nona dau tokona na gauna qo, na gauna bibi ni kena dau mai laurai kina e matanavotu se mai rogoci kina, mai voqa voutaki kina vei keda na nodra cakacaka ni liga o ira na dauniveivakarautaki, o ira na veimatasere ena noda vanua. So na matasere vovou era sa qai cadra vou tiko mai na gauna oqo, me vaka tale tu ga na matasere oqo na Al's Paradise. Da sa mai rogoca tu e matanavotu na nodratou sere, sa na tekivu kilai yani ena noda vuravura, ena vuku ni kena sa mai rogoci rawa oqo vei keda na lewe ni vanua. E nuitaki ni keda na veitokoni tiko kina, da vakavinavinaka tiko kina kabani oqo na Bounty, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Ni sa nanumi tiko yani na itokani ni sema tiko mai qori, veivanua duidui ni veiqaravi toka kina ena vuku ni yadra bogi. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veisemati ena bogi edaidai. Vei Sire Roko Tui Toga, ni bula vinaka, vaka kina vei Sensi Toroca, cola vinaka. Cola vinaka na itavi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dau taleitaki tu na vuku ni auwa vinaka qo. Emi Sauleca, dou bula vinaka mai California. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na sala ni kaburaki qo na Viti FM mai itokani tu ni veiqaravi. Ei, brother, tamai Joshua Valetini, bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vaka kina vei Sinati ena vuku ni saravi, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou mai kina oya ena bogi edaidai. Ei, vakabula tale tu yani qori ki vei Dipo Vorau, ni bula vinaka mai Lauwaki, mai Lautoka, dou bula vinaka. Vaka kina vei Josephine Pereira, bula vinaka, bula vinaka. Losalini Korolala, ni bula vinaka mai Korotasere. Dou sema tu mai kina na bogi vinaka nikua. Peta Maliefo, Maliefo Sio. Vaka kina, vakabula tale tu yani qori vei Josevata Baleika Savu, drau bula vinaka, drau bula vinaka. Vaka kina vei Dipo Vorau, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vaseti Buto ni Takali Suka Naisoro. Ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai. Rupeni Leko, ni bula vinaka. Rupeni Leko mai Saru, mai Lautoka, e. Naomi Lasese, ni bula vinaka. mai Malolo, mai Nadi, dou sema tiko mai kina ena bogi nidai, sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni ena bogi qo. Vaka kina ki vei Uleiasi Sauvoci, cola vina, cola vina. Vaka kina, cola vina naita. Vakabula tale vei Viliame Naisau mai Bukuya, me qai nanumi tale kina o Sepa, o Ravo, o Siteri. Vaka kina vei Ben Matiwalu, dou bula vinaka, bula vinaka tau mai Vunivesi Savusavu. Me nanumi ga yani kina qo vei Miki, Meme, Lo, Marika, o Inai Ju, o Rusi, o Ina, o Ju, o Rusi, o Simi kei Faith, e? Penisa Maciu, drau yadra, drau yadra vinaka mataqali, mai Keba Farm ga i Tunu qori, dou sema tiko mai kina. Na Bari, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Roni Molau, dou bula vinaka, Kalara Tui ni Vanua is watching, e? Ei, Lidia Baba Kabau, ni bula vinaka, sema toka mai na koro Mudu, koro Lomaiviti ena bogi nikua, e. Vaka kina vei Peta Maliefo, sa cagi liliwa, oi awe. Ei, Margaret Manuka, ni bula vinaka, bula vinaka. Vaka kina vei Esther FJ Gusigana, Paulina, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nidai, Losana Valakoro, Valokoro. Bula vinaka mai Nasovotava, Nadroga, dou bula vinaka. Esther FJ Gusugana, Paulina, isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Kati na sere ai. Vaka kina vei Kalara Tui ni Vanua. Sobo. Baci spoiltaki tale tiko qori o Roni Molau. Ei, Mori Dakai, Coloaka, Coloaka, mai Nabukelevu, Serua, vakanuinui vinaka tale vei kemuni mataqali. Naita, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai Naita. Sadam Palpi Bainivalu, cola vina. Bayon Community Hall ga qori. Ratou na rogo tiko ga qori vakabibi vei Tai Ravusali, e, dou bula vinaka, e. Mili Simanu, e, bula vina, bula vina, cola. Cola vina, cola vina. Mai, isa, cola vina Riki. Isa, me qai nanumi tiko yani kina qori vei koya na ovisa. O Ane Vuniyayawa kei VKB officer Romera Vakaluma. E dou bula vinaka, loloma tu bibi tale vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Bells Draunidalo, dou bula vinaka, vakarorogo sara tiko mai Papua New Guinea ena bogi nidai, loloma bibi tu yani ena bogi nidai. Vaka kina vei Esther FJ Gusigana Paulina. Cola vina mai Sawani. Sema tu mai kina ena bogi nidai. Ana Bari, me qai nanumi tiko yani kina qori vei kemudou na dadabe tiko ga qori i loma ni vale e Matani, Koroicolo House e Tavia. Sa loloma bibi tu yani. E, a cava kere bi keni taka tiko iko Peta Maliefo. Sobo. Vaka kina vakabula toka yani qori ki Margaret Manuka. Dou bula vinaka mai Nadakuni mai Naitasiri. Lomani Mereani. E, bula vinaka, bula vinaka Mereani. E, sa. Talai Uluiviti Salo, e, Talai, e, Mereani Lomani. A loloma tu yani vei kete. Vaka kina vei Talai Uluiviti, bula vina, bula vina tau. Me nanumi yani kina Navakuru, me nanumi yani kina vei rau na Damudamu, Viliame kei Eremasi. Me nanumi tiko ga mai vei Talai Uluiviti ena bogi nikua. Levani Nawaqavau, cola vina. Me nanumi tiko yani kina qori na timi ni Eteni, Ruku ni Rara Senior Rugby Club. Sa loloma bibi tu yani, e. Vaka kina vakabula tale tu ga yani qori vei Aporosa Cokanasiga, vuka bogi tu ga qori na Nuku Resort e Deuba, ni bula vina, ni bula vinaka sir. E, dou bula, ye, kia, dou bula, dou bula. Ko na gone mai vina veidavi mi sa sema tale tu ga mai qo. Ara, yadra ka yadra, yadra kece kele tu mai qo na vu. Dou bula vina, dou bula vina gone. Vaka kina vei Eseki Moce, drau bula vinaka, me nanumi tani kina qori vei iratou na gang ni Sunshine Coast, Queensland, Tailevu, dou bula vinaka. Kia, Nemani Qio. Dou bula ye, ko Koda la vakayakavi caka tiko. Kia, baci ko Koda Tevioka sara qori. Ko na Tevioka mai Wainibokasi. Alisi Bogiva, ni bula vinaka. Me qai nanumi tu yani kina vei kemudou qori mai Vunidogoloa, ena vale ga nei Kuku Ban, e Kalivari. E, Serena Lewakini, ni bula vinaka mataqali mai Nawaqabena mai Naitasiri. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou mataqali. Vaka kina vei Bunataka, ni bula vinaka mai Fulaga Street mai Samabula. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou kei na nomudou ba. Vakarerevaki qori mai Fulaga Street. E, Tui Wainunu mai tau. Isa, me qai nanumi tu yani vei Tui Wainunu, e. Sa loloma bibi tu yani vei kemudou. Kila vakamadua o iko Peta Maliefo. Manasa Dibeci, ni bula vinaka mataqali mai Christchurch, isa, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko mai na sala ni kaburaki qo na Viti FM, mai na veibolabula vulavula mai Niusiladi ena bogi nidai. E, Tirisa Vika Dikei, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na vuvale na Dakei e Vataleka, Wailoku. Saint John's Primary School rugby team kei na nodra coach, Sani Daoni, Year 8 student kei nodra qasenivuli vakabibi ga na turaga ni Bureta, head teacher. Ei, loloma tu yani vua na turaga ni Bureta qori. Tu na vua niu sa loloma sara tu yani vakabibi vei koya ena bogi nikua, e. Vaka kina vakabula tale tu yani vei Sakeo Tukoloko, Tukolokolo. Dou bula vinaka, dou bula vinaka tau. Sa keimami vakaloloma mai Peta Maliefo. Vaka kina vei Kilioni Dausoko, ni bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka mataqali, me nanumi tiko yani kina, lako tiko ga qori Waitui. Mesake Bala kei Joe. Dou bula vinaka, vakabula tale tu ga yani qori vei Baby Mili Tabuadai, e. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi nidai. Vakaliuliu vinaka tu yani vei kemudou. Tui Wainunu. Tot me dua na tau me qai dua na sere ga me votai ga i Vakasali, e, dou bula vinaka. Vakaliuliu vinaka tu yani Vakasali ena bogi nidai. Kelepi Ulivuna, yadra bogi tiko ga qori mai CWM. Oi, sa vakaliuliu vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nidai, e. Nate Matanuku Ravitaki Kadavu, Nate ga qo e Vatuwaqa, veinanumi tiko mai ena bogi nikua. Vakabula tale tu yani vei Sera Luba, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei ira kece na matavuvale mai Tokyo, Saivou mai Rado. Yadra. Ei, Sesevu Talebula, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori Lusiane Raica, e Seta Biu vata kei Isoa kei Digitaki mai Veisari. Ratou sa sega gona tiko ga qori na bogi nikua. Veinanumi tiko ga yani Tokalau Kabara ena bogi nidai. O, bula vinaka Karalaini Balai Nukulala. Bula vinaka, bula vinaka o G. Sa rogoca ni sa tiko mai yanuyanu. Loloma tu yani vei Obi qori. Sulu Ganake, ni bula vinaka tau. Peta Maliafo. So, rebuke. Sa rauta mada na dredre. Seremaia Seruarua, ni bula vinaka. Me qai nanumi tiko yani kina qori vei Seremaia Seruarua mai Nasega i Kadavu, nona siga sucu, veinanumi tiko yani Cunningham, nona yaca, e? O, isa. Sakeo Tukolokolo, dou bula vinaka, cola vinaka, cola vinaka naita. Joeli Seru Naikelekele. Joeli Seru Naikelekele, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Mala, yadra vinaka. Vakarorogo sara tu yani qori na matailawalawa ni caka valenibula ni tikina o Tokaimalo ena koro Naiulevu. Mai Ra, Amai, Kini, Knox, Amai, Amani. Kei Mala, e, dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nikua. E, ara na yadra mataqali Sitiveni Waqa. Mai Nalawa, mai Ra, sema tiko mai kina ena bogi nidai, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nidai. Isikeli Vula. Isa, dou sema tiko mai mai Serene, sa vakaloloma bibi tu yani vei kemudou mai Serene ena bogi vinaka nikua, e. Dua ga na nomu like, dua na nomu share ena vuku ni noda program qo, tokoni tu ga kina ira na veimatasere ena noda vanua, me vaka ni vakadeitaki koya na Viti FM me tokona ga na original music, ka sega ni tokona na AI, e, me mai vakatagitaki ena Viti FM, tokoni duadua ga na original songs mai vei ira na noda artist. Sega tale ni tokoni ena Viti FM na AI. Ya na veika ga meda kila tiko keda na lewe ni vanua dau ni vakarorogo ena bogi nidai. Ya na vuna keitou gadreva kina na nomuni veitokoni vei ira na veimatasere. Ka na yaga tale kina meda na dau tokona tu vakalevu na porokaramu qo, e. Qo ga e dua na porokaramu ka vakatakilai kina na nodra cakacaka o ira na daunivucu kei na ira na noda dau ni ma, o ira na dau ni veivakamarautaki na veimatasere. Ke tiko e dua na nomudou lewe ni vuvale, lewe ni matasere, nomudou koro se nomudou tikina, nomudou yanuyanu. Tokona vakalevu. Baleta qori dua na cakacaka yaga, e? Dau vakamarautaki tu kina na lewe ni vanua. Music is the food of love. Dua na nomu tiko ya. Cava tale toka kina na noda program qo ni Rogo Sere Vou ena bogi vinaka nikua. Joeli Seru Naikelekele. Me nanumi yani kina lewe ni koro qori mai Mudu, koro Lomaiviti. Dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena wase ni gauna vinaka qo, e? Cava tale toka i keri, o. Tinai Sala Driubalavu, cola vinaka naita. Sitiveni Waqa, ni bula vinaka, me nanumi yani lewe ni koro qori mai Vaturaga, Nalalawa, Ra. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai, e. Sa cava tale toka i ke na noda program qo ni Rogo Sere Vou ena yakavi vinaka nikua. Sema tiko ga mai ena Viti FM, vakota mai.